Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırımda Rusiye künü qayd etildi. Yedi adam kovid 19 nen hastalandı ve aynı bu qadar adam tedaviylenip evge qayttı. Cumhuriyetimizde arpa ve boğdaynı cıyıp başladılar. Cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov er kezni Rusiye künü bayramınen hayırladı. O qayd etkenine köre, bu bayram halqlar birleşüviniñ timsalidir. Дорогие друзья, поздравляю вас с важным государственным праздником Днем России. Этот день символизирует неразрывность отечественной истории, преемственность поколений, единство народов нашей страны, напоминает об ответственности каждого из нас за ее настоящее и будущее. Sergey Aksönovnıñ sözlerine köre, suverenitet aqta 1990 senesi iyünniñ on ekisinde qabul etilgen deklaratsiya Rusiye devletinde yañı bir devir başlağanınıñ timsali oldı. За 30 лет страна прошла огромный путь, преодолела серьезные испытания, возродилась как великая мировая держава, во многом определяющая геополитические реалии 21 века. Одной из главных вех этого возрождения стало воссоединение Крыма с Россией. Это историческое событие навсегда связано с именем нашего президента Владимира Владимировича Путина. Hayırlavlarğa Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek de qoşuldı. O, altı yıl evelsi cumhuriyetimizde olğan vaqialarnıñ müimligini qayd etti. 12 июня – большой праздник для всех нас, ведь это день нашей Родины России. Именно российская цивилизация объединила многие народы без ущерба для их самобытности. Именно Россия в суровые годы защищала их и обогревала. Мы все помним наше возвращение на историческую родину в марте 2014-го. Именно благодаря России это произошло мирно. И сегодня в столь неспокойную эпоху для человечества мы живем в спокойном, мирном регионе. Я поздравляю с этой имеющей огромное государственное значение датой и желаю вам и вашим близким здоровья и мирного неба. Facebook saifesinde özüniñ hayırlav sözlerini Milletlerara işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi de bildirdi. Этот день по праву является символом единства страны, соединившей множество народов, культур и религий. Примите самые искренние пожелания счастья, крепкого здоровья, благополучия и успехов в ваших делах. Пусть вас сопровождают мир, согласие и уверенность в завтрашнем дне. Vatanperverlik bayramı, milliy birdemlik ve barışıq timsali. İyünniñ on ekisinde bütün memleket Rusiye kününi qayd etti. Adetince, bu künü er bir şeerde büyük kontsertler teşkil etildi. Amma bu yıl pandemiya sebebinden bayramnıñ şekili biraz deñişti. Qırımda Rusiye künü nasıl qayd etilgeni aqta bizim mühbirlerimiz tarif eteler. Yalta şeeriniñ Nefes muzıkası teatri belli kompozitsiyalarnı icra ete. Şeer memuriyeti Rusiye kününe bağışlap, Nikita nebatat bağçanen beraber, sakinler ve musafirler içün bahşış, yani çiçeklerden yaratılğan art-obyektni azırladılar. Endi Qırımnıñ cenübiy paytahtını onlarca ösümlik yaraştıra. Bugün Yaltada tantanalı şekilde Rusiye bayrağı köterildi, şeer memuriyetiniñ vekilleri ise er kezni hayırladılar. Что такое Россия? Это мама, это храм, это отеческий дом. Здоровья и удачи нам и нашей стране. Испеки пирог и скажи спасибо, böyle serlevalı Bütünrusiye aktsiyası Yaltada da keçirildi. Yerli akimiyet göñüllilerge pandemiya vaqtında yardım köstergenleri içün böyle tatlılıqnen teşekkürler bildirdi. On oçün vkusnıy, mı delali vişnövıy pirog, u nas uje kak bı est opıt, nadeyüs, çto naşım volontöram ponravitsa. Sıñırlıqlar devamında Yalta regionında 350 göñülli çalıştı. Olar eki ay devamında yedi biñge yaqın telefon muracaatına cevap berdiler, bir yarım biñ adamğa yardım kösterdiler. Bugün göñülliler episi istegenlerge üç renkli şeritlerni tarqatalar. Прекрасное настроение у всех, как и у наших ребят, так и у людей. Люди улыбаются, у них счастье в глазах, поэтому только позитив, только хорошее настроение. Bu ise Sudaq regionı, mında sekiz vnedorojnik arabasından teşkil olunğan kolonna qaya töpesine köterile. Yerli sakinler şeer yolbaşçısınen beraber trikolor bayrağını çızalar. Onıñ meydanlığı yüz kvadrat metrni teşkil ete. Bu graffiti resimni quşlar uçqan yükseklikten körmege mümkün. Aqmescitniñ merkeziy meydanında üç tüslü bayraqlar dalğalana. Biraz uzaqça yerde paytahtnı mevzuiy sergi yaraştırdı. Onıñ serlevası Ulu Rusiyeniñ ulu şeerleri. Stendler üstünde memleketimizniñ 41 megapolisi aqqında malümat taqdim etilgen. Mında olarnıñ hususiyetleri, diqqatqa lâyıq yerli ve meraqlı deliller kösterilgen. Umumen yüz fotoresim işletilgen. Er bir şeerniñ tarihı ile tanış olmaq imkânı Qırım sakinlerine iyünniñ 23-ne qadar berile. Rusiye künü Qırım sakinleri içün yaş bayramdır. Amma adamlarnıñ kötergen keyfi bu müim kün olğanını isbatlay. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Sevilâ Memetova, Asan İbragimov, Ramazan Alivapov, Millet içün. Сильная Конституция, сильная страна. Rusiye kününe bağışlanğan vatanperverlik marafonı Qırımnıñ regionlarında keçirildi. Sakinler bir-birini hayırladılar, teşkilâtçılar ise şeerlerde rus cemiyetiniñ vekilleri ögdeki rey berüvde iştirak etüvniñ müimligi aqqında hatırlattılar. Marafon er bir regionnıñ timsal taşığan yerlerinde keçirildi. Misal olaraq, Kefede adamlar Ayvazovskiy adına resimler galereyasınıñ yanında hayırlavlarnı seslendirdiler. Aqmescit rayonında ise tedbir Lev Tolstoy abidesi yanında keçirildi. Дорогие земляки, разрешите поздравить от имени Симферопольской районной организации Русской общины Крыма с Днем Российской Федерации. 1 июля приглашаю вас прийти на избирательные участки и поддержать поправки в Конституцию. Все предложенные поправки в основной закон России позволят сохранить основы русского мира от преступных попыток разрушить его. Marafon Saq şeerinde de keçirildi. То я хочу, чтобы мои дети, внуки достойно получали заработную плату. Чтобы не было соблазна у нерадивых работодателей обманывать человека труда. Я хочу, чтобы правда, чтобы справедливость восторжествовала. Вы посмотрите в глаза братьям нашим меньшим. Они же Божьи создания. Они требуют к себе человеческого отношения, любви и заботы. Поэтому я и проголосую за поправки в нашу Конституцию, гарантирующие защиту животных, а значит и ответственность за ее нарушение. Yaltanıñ 14 yaşlı sakinlerine pasportlar berildi. Taqdirlenüv tedbiri Rusiye kününiñ qayd etilüvine bağışlandı. 20 qız ve yigit memleketimizniñ tolu uquqlı grajdanları oldılar. Olarnı Yalta şeer şurasınıñ reisi Konstantin Şimanovskiy hayırladı. Мы живем действительно в прекрасной стране, которая динамично развивается. И уверен, что каждый из нас внесет определенную лепту в развитие этой прекрасной страны, Россия. Bugün daa 7 adamda koronavirus hastalığı qayd etildi. Bu aqta Cumhuriyet yolbaşçısı içtimaiy ağındaki saifesinde haber etti. Четыре случая выявлены при обращении за медицинской помощью. Два случая при проведении противоэпидемических мероприятий по ранее зарегистрированным случаям. Один у прибывшего из другого субъекта Российской Федерации. Bunen beraber tamam şu qadar hasta observatorlardan evge qaytarıldı. Pandemiya başlağandan berli 490 hasta qayd etildi. 357 kişi tedaviylendi, 15 adam vefat etti. Во избежание ухудшения эпидемиологической обстановки, прошу всех в обязательном порядке соблюдать масочный режим при посещении общественных мест и мест жизнеобеспечения, в том числе магазинов, аптек, общественного транспорта и такси. Aqmescitke Alma Tarhan köyüniñ artezian skvajinalarından suv berildi. 70 kilometrlik boru yolu Bötke köyünece çekildi. Bu al paytahtımıznı er kün qoşma 20 biñ kubometr içimlik suvunen temin etecek. Resmiy suv açıluv tedbirini videoköpür şekilinde keçirdiler. Bu işte Sergey Aksenov ve Voda Крыма adlı müessisesiniñ müdiri Vladimir Bajenov iştirak ettiler. Могу сказать, что мы сегодня в систему водоснабжения Симферополя ежесуточно подаем с вами 160 тысяч кубометров воды. При этом тот объем, который будет подан благодаря вашей работе, практически больше, чем на четверть закроет потребности города. В нынешний год, особенно засушливый, то есть это мероприятие как нельзя более кстати. Suv berilgen soñ onıñ keyfiyetini birden teşkerdiler. Bu yerde laboratoriyanıñ mütehassısları çalıştı. По первому этапу выполнены. Все водоводы приведены в рабочее состояние, заполнены водой. Электроснабжение насосных агрегатов по всему маршруту восстановлено. Сами насосные агрегаты приведены в рабочее состояние. Qırım Cumhuriyeti Milletlerara Şurasınıñ terkibi yañılandı. Reis olaraq Yan Epşteyn saylandı. Onıñ muavini Ruslan Akopyan, kâtip Natalya Gurova oldılar. В этом году мы формировали новый состав, так как истек срок полномочий предыдущего состава. И с учетом всех ограничительных мероприятий по. в условиях повышенной готовности. Вот нам удалось только сегодня собрать общественный совет наш вновь избранный и выбрать на нем председателя, заместителя председателя и секретаря. Bundan da ğayrı, Şura toplaşuvında 2019 sene Qırım Cumhuriyeti milletlerara muabbetlik territoriyası adlı devlet programmanıñ neticeleri çıqarıldı. Qırım agrariyleri erte bürtükli ösümliklerni cıyıp başladılar. Birinci olaraq işni Qurman rayonındaki müessise başladı. Bereket cıyılğan yerniñ umumiy meydanlığı aman-aman 500 gektarnı teşkil etecek. O yerlerde televizion taqımımız da bulundı. Qurman rayonında erte bürtükli ösümliklerni toplap başladılar. Traktorcılar ve agrariyler mında gece-kündüz çalışalar. Встаем пораньше, ну и допоздна, когда как. Şimdi zemaneviy kombaynlarda çalışmaq oñaytlı, dümeniñ gidrousiliteli bar, bir qaç rejimi ve atta split sisteması, yani maşinanıñ içinde hoş ava arareti yaratıla. 30 kün içinde müessise 500ge yaqın gektar yerni cıyıştırmağa niyetlene. Уборочная площадь э, составляет у нас озимой пшеницы около 1800 гектар, 1240 озимого ячменя и 1500 ярового ячменя. К уборке подступили, комбайны, как вы видите, все 7 штук на ходу, э, топливом обеспечены, в принципе, готовы к приемке зерна. Agrariyler tarif etkenleri kibi ava yaramay olğanı sebebinden bereket yahşı olmadı. Засуха, приморозки ранние весенние до минус 11-12 градусов мороза э, сделали свое дело. Потеря урожая, безусловно, имеется. Мы его видим 30-35%, предполагаем до 40%. Но в любом случае, м, убираем то, что дал Бог, мы все уберем. Bu yıl yarımadada ekilecek yerniñ umumiy meydanlığı aman-aman 8000 gektarnı teşkil etti. Endi 76 kombayn ve biñge yaqın yardımcı tehnika işke celp etti. В целом по Крыму мы э, соберем неплохой урожай, которого будет достаточно для продовольственной безопасности нашего Крыма. Излишки, которые будут, уйдут на расчет э, с нашими пайщиками, расчет животноводства у нас большой объем занимает. И также мы э, планируем продажу за пределы Крыма. Yağanaqlar olmasa, bereket cıyıluvı bir ay qadar devam etecek. Vitse-premyer vezir haber etkenine köre bereket cıyıluvı Seyitler ve İçki rayonlarında da başlandı. Raatlıq künleri olarğa da Aqmescit rayonı qoşulacaq. Elmaz Ablakimova, Sevilya Memetova ve Arsen Fukala. Millet içün. Qırımda teplitsalarda Rusiyeniñ ilk zeytun bağçası saçılacaq. QFUnıñ alimleri bu ösümlik böyle şaraitlerde nasıl ösecegini ögrenecekler. Şimdi teplitsa qurula ve fide saçıla. Leyhağa 17 million ruble yaqın para ayırıldı. Eksperimental leyhanıñ tafsilâtları Ayşe Şulakovanıñ levhasında. Foros qasabasınıñ avası ekzotik meyvalarğa yaraşa. Olarnıñ arasında em de zeytun terekleri. Mında olarnıñ bağçası bar. 8 yıl evelsi Qırım federal universitetiniñ hadimleri eksperimental maqsat ile bağça saçtılar. Здесь у нас самая молодая интенсивная роща оливки растет. И, э, в общем, здесь порядка 300 деревьев. Keçken sene tarihta ilk sefer alimler zeytun yağını suvuq şekilde sıqıp elde ettiler. Amma sanayı mıqyas içün subtropik stantsiya pek kiçiktir. Onıñ içün teplitsalarda zeytun bağını yaratmaq qarar alındı. Bu zeytunnı açıq yerde östürmek boyunca birinci tırışuvdır. Мы выбираем деревья, которые были в прошлом году особенно продуктивные. Это различные сорта. Э, Сорт Никитская и сорт Кариджола, э, итальянский. И э, нам нужно еще обязательно попасть так, чтобы они были либо самоопыляемые, либо опыляли друг друга. Saçılğan fidanlarnı Forosta asraylar. Andan olarnı Qırımnıñ çöl tarafına ketirmek kerek. Bu 2,5 saatlıq yol. Er şeyni olduqça tez yapmaq kerek. Ösümlikke zarar ketirilmesin dep. Чтобы они не подсохли у нас с дороги, мы их слегка сбрызгиваем водой. Сильно нельзя, чтобы не было капельной жидкости. Endi mında eksperimental stantsiya territoriyasına aliy oquv yurtunıñ hadimleri zeytunlarnıñ tamırları atması üzerinde çalışalar. Bunıñ eki usulı bar – черенкование ve mikroklonирование. Fidanlarnıñ ekseriyetini birinci usulnen asraylar. У нас такой глобальный опыт. Во-первых, это э, смесь торф-песок, перлит-песок, какой из них лучше. Здесь мы сделали без стимуляторов, без гормонов. Здесь мы делаем отдельно на гормоне э, ауксиновых кислот, либо мы делаем на э, уже готовой смеси, которая называется корневин. Значит, здесь это установка туманообразования, идет мелкодисперсное распыление, то есть влага э, попадает на листики, испаряется, но э, Не, нету слишком сильного увлажнения, которое может привести к некрозу. Bu ise in-vitro, yani mikroklonirovaniye içün biotehnologik kompleks. Mında saçıluv malzemesi probirka içinde östüreler. Zemaneviy donatma ve selektsionerlerniñ yetekçi tehnologiyaları. Tedqiqatlarda universitetiniñ mezunları da iştirak ete. Самая главная задача, поместить образцы на питательную среду. Питательная среда, это, так по-простому, замена земельного субстрата. То есть это такое вещество, где, где собраны, среда, где собраны все микро-, макроэлементы, питательные вещества, чтобы растение хорошо себя чувствовало, чтобы оно ни в чем не нуждалось. Zeytün terekleri on dört gradustan suvuq avağa dayanmaylar. Onıñ içün alimler suvuq avada ösecek terekler üzerinde çalışalar. Parallel şekilde teplitsalar da qurula, mında studentler çalışa. Endi kompleksniñ konstruktsiyası tiklenildi, plönkanen örtmek ve topraqnı azırlamaq qaldı, em de suvaruv sistemasını keçirmek kerek. Проводим такой эксперимент в надежде, что это даст экономический потенциал для новых культур в России. Признаемся, что в России оливку не выращивают промышленно, и поэтому у Крыма есть потенциал выступить вот таким уникальным регионом. Bir gektarğa yaqın territoriyada 1000 dane fidan saçmağa niyetleneler. Endi bu yılı oktâbr ayında mında zeytün bağı peyda olacaq. Böyle analoglar bütün Rusiyede yoq, bu eksperimental leyhadır. Kelecekte böyle teplitsalarda nar ve kivi asramağa niyet bar. Ayşe Şulakova, Rafael Vahidov, Millet içün. Qırımnıñ balıq pitomnigi malüklarnı çıqartmaq içün inkubatsion apparatlarnı qoydı. Böyle etip mütehassıslar suniy şekilde balıq asramağa planlaştıralar. Bir sutka devamında balıçıqlar öse ve bundan soñ olar alışıqlı suvğa yollanıla. Balıq istisalında yañı usullar aqqında bizim nevbetteki levhamızda. Qırımnıñ balıqçılıq ağlarında karp ve amur balıqları. Mında balıqçılar suvnıñ biologik resursları üstünde çalışalar ve küçük balıçıqlarnı östüreler. Глазки закрыли. Закрыли, чтобы он не брыкался. Как вам рыбка, расскажите. Это племенное, белый амур, племенное маточное поголовье. Сейчас его будут доить. Köy hocalıq veziri Andrey Rümşin balıq östürilgen müessiselerni şahsen baqıp çıqtı ve istisalcılarnıñ hocalıq inkişafı aqta maruzalarını diñledi. Уже на протяжении последних трех лет департамент рыбы делает все, чтобы в Крыму было рыбоводство. Я думаю, что у них получается. Спасибо большое всем рыбакам, всем людям, которые это все делают. Balıqnı suvdan tutqan soñ, onı mahsus savutqa yerleştireler, ırğaç soyları ayrı basseynde tutula. Для того, чтобы получить икру из растительноядных рыб, нужно провести стимуляцию. Стимулируем э, гонадотропными гормонами. Вот, э, проходит двухразовая стимуляция э, рыб. Вот, предварительная разрешающая инъекция. После этого получаются половые продукты. Икра и молоки, ну так называемые спермии рыбы. Они между собой замешиваются, оплодотворяется икра. Вот, и после этого высаживаются в инкубационные аппараты для того, чтобы уже икра дозрела, произошел выкидыш. Keyfiyetli neticeni körmek içün bütün işler balıq asrağan mütehassıslarnıñ nezaretinde buluna. Bir sutka devamında balıq öse, soñ onı gölge yibereler. Сейчас мы немножко уравняем температуру воды, чтобы была одинаковая в пакете и в пруду. Затем произведем высадку лещины. 100 faizdan tek 25-i tiri qalacaq, qalğanı ise ğayıp olacaq. Tabiat şaraitlerinde bu köstergiç tek 2 faizni teşkil ete. 2019 senesi kiçik balıçıqlarnıñ çıqarılması Yedi Quyu, Bağçasaray ve Kefe suv anbarlarında oldı. Или государственное задание от Министерства сельского хозяйства э, по получению 1 миллиона э, штук рыбопосадочного материала карпа и растительноядных рыб для проведения мелиоративных больше работ. прошлого года. Это больше, чем в прошлом году и в два раза больше, чем в позапрошлом году. Bu ise Sivaş Azaq deñiziniñ kiçik suv boğazı suvnıñ tuzluğı mında balıq östürüviniñ esas alâmetidir. До того, как э, вошел в эксплуатацию Северокрымский канал, э, соленость здесь была очень высокая, рыбы никакой не водилась. Она была э, неблагоприятной ни для воспроизводства, ни для, ни, ни- ни для нагула. Промысла здесь не было. Потом, когда канал пустили, Сиваш распреснился до оптимальных для рыбы значений солености. Здесь вылавливалось очень много, сотнями тысяч тонн, сотнями тонн ловилась камбала глосса, очень такая вкусная рыбка, и кефали. Ну и третьим основным объектом был еще бычок. Yel azçıq toqtağan soñ, yaldav terbiatı boğazğa çıqa. Ekspeditsiyasınıñ neticelerine köre, Rusiyeniñ şarqiy Sivaş tarafında pelengaz ve kefal kibi balıqlarnıñ östürilüvini aqta esas talaplar tizilecek. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova ve Arsen Fukala, Millet içün. Qırımtatar halqınıñ medeniy asabalıq müzeyi ziyaretçilerni qabul etmege azırlana. Samoizolâtsiya rejimi lâğu etilgeninden soñ mında musafirlerni Aqmescit tarihına bağışlanğan sergilernen, qıymetli eksponatlarnen tanış etecekler. Em de multimedia taqdimnamelerini azırladılar. Bu aqta bizim levhamızda. Eki aydan ziyade Qırımtatar müzeyiniñ eksponatları ziyaretçiler içün qapalı edi. Endi, niayet, iyünniñ on beşinden istegenleri episi mında kelip, milletimizniñ medeniy asabalığı aqqında malümat ala bile. 20 yıl devamında müzey qırımtatar halqınıñ medeniy mirasını saqlay, müesseseniñ hadimleri ise er bir sergide eksponatlarnıñ özgünligini qayd etmege tırışalar. Kollektsiyada nazik quyumcılıq ilvanları, baqır savutları, urba nümünleri ve diger qıymetli artefaktlar, arheolog tapılmalarınen zengin. Как и все музеи, с 15 числа наш Крымско-Татарский музей культурно-исторического наследия также готовится принять своих первых посетителей. Müzey episi havfsızlıq çarelerini riayet etip çalışacaq. Musafirler gruppasında on, 12 kişi olacaq, içtimaiy mesafe qaldırılacaq. С 15 числа наши посетители познакомятся и с новыми выставками. Это выставки, которые рассказывают об истории Симферополя, отмечить прошлое и настоящее, и также о традициях и современности декоративно-прикладного искусства крымских татар. Nuriye Gemeci tarif etkenine köre, samoizolâtsiya devirinde medeniy merkez sergilerini online şekilde keçirdi. Şimdi müzey hadimleri master-klasslarğa ve diger multimedia taqdimnamelerine azırlanalar. Старинные пояса, серьги, браслеты. Müzeyde bir eşya sergisi planlaştırıla. Bu ressam Memet Abselâmovnıñ Gurzuftaki gece adlı resimi olacaq. Medeniy müessise endi bazar ertesi künü öz ziyaretçilerini bekley. Sabina Diniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.